Gerçekten şöyle tiplerle takıldığına inanamıyorum. Benim de senin takıldığın insanlara inanamadığım bir dönem olmuştu. Yürü. Bir günahım yoktur inan. İlkel eril dili işte, ne olacak? Cinsiyetçi işaretlemelerle konuşmazsak sevinirim. Bir günahım yoktur inan. Varsa Sen de ne olum erkeksin. kurban. Gözlerem bu halamen. Ölürem az kalamen. Şu yüksekten konuşan eril dilim var ya, nefret ediyorum ondan, nefret. Bir mene bak Erkek naz işte. eyleme, naz eyleme, naz eyleme.